frate ti dico una cosa io non ascoltare mai la gente frate non ascoltare mai la gente a ditte la verità una cosa me l'ero persa sono sincero così ma ritrovata frate avevo perso sto sasso qua però molto ritrovato capito quindi mostramo a posto eccolo qua vedi va bene va bene fratelli non c'è problema anche io voglio litigare con te anche io voglio litigare con te e niente abbiamo fatto quella canzone bellissima fila però niente se mi dici così mi dici così mi dici non fanno la canzone trova un altro partner io trovo un altro partner fratelli scusami pare che non lo trovo uno che fa la canzone con me frate pare che non lo trovo toglio bene pure io ne parliamo a voce sì che ne parliamo a voce e faccio la canzone con un altro ragazzo fratelli no pare che non trovo gente per fare la canzone ma capito tu dici che il danno è stato fatto frate io dico che i danni si panno ancora fa frate i danni si panno ancora fa fidate da me fino a quando il papa sta in libertà frate si panno fa i danni ho messo il mi piace per il semplice motivo che quando vedo due persone innamorate indipendentemente io metto il cuoricino ma adesso dato che me l'hai fatto notare lo vado a togliere quel cuoricino che ti devo dire comunque va bene così va bene così come dicevano i preti nell'antica roma buono a sapersi fra voglio essere sincero con te fila è una canzone spettacolare io non la butto di certo fra poi sta tranquillo su questo ma tu davvero pensi tu davvero pensi che non trovo uno che fa la canzone con me